Abibullayevlarnıñ qorantasında beden terbiyesinen oğraşqan eki qızçıq öse. Aliye ve Esma eki yıl evelsi gimnastika sektsiyasına qatnap başladılar. Birinci yıl olar yarışlarda tek iştirak ettiler. Bu yıldan başlap mukâfatlarnı qazanmağa qısmet oldı. Men olarnıñ anasını babasına ayttım, Olarğa tekrar da büyükçe olsunlar da, beriñiz bunı gimnastikağa, Em özleri de yahşı bolar, em sağlıqlarına yahşı bolar. Bütün yıl zanimatsiya yapqan soñ, bir yıl qısmet etse, mına, yılnıñ başından birinci, birinci sefer bardılar Yaltağa sorevnovaniyağa. Ana, Yaltadan qazanğan sorevnovaniyası birincisi, üçünci yerini Yaltadan qazanıp da, mına bu kuboknıñ, bu balam, torunım Yaltadan ketirip, men çalışqan yerime kösterdi. Soñ bu qartbaba buğa nasıl dayanacaq? Ebet, quvanıp, Quvanışından neşe yer tapalmadım quvanğanımdan. Evlerinde qızçıqlarğa mahsus gimnastikanen oğraşmağa odanı azırladılar. Mında olar bütün oğraşuvlarnı yapalar. Bala ne qadar istidatlı olsa bile, onıñ kelecegi ananıñ qolunda. Tamam böyle analardan biri Naile hanımdır. Biz eki yıldan berli balalarımıznen gimnastikağa qatnaymız. Bu pek dülber sport çeşiti ve biz, elbette, onı begenemiz. Aliyeni beş yaşından, Esmanı ise üç yaşından aldılar. Asılında qızçıqlar qatnağan sektsiyağa dört yaşından balalarnı qabul eteler. Lâkin Esma er taraflama malümatlı olğanı sebebinden onı tatası ile üç yaşından aldılar. Kerçekten de eñ esası, bu, bala ve ana-babanıñ istegi degil de, idmancınıñ de talapları pek müimdir. Bizim ocalarımız bizni nizamğa çağıralar, derslerge biz keç qalmaymız. Onıñ içün olarğa çoqtan-çoq teşekkürler bildiremiz. Qızçıqlarnıñ babası balalarnıñ terbiyesinde faal iştirak ete, bütün yarışlarğa ailesinen beraberlikte barıp, qol tuta. Er alda sportnen oğraşmaq, bu pek yahşıdır, farqı yoq, bu gimnastika ya da akrobatika. Bu qatnavlarnıñ neticesi parlaq olsa, balalarnıñ ğalebelerini körmek ve beraberlikte quvanmaq, bu büyük bahtır. Aliye ekinci sınıf talebesi. Birinci çerekni alâ yekünledi. Bundan ğayrı, o ressam çızmaqnen oğraşa. Esma da tatasından qalışmay, bala bağçasına qatnay, kâğıttan çeşit işlemelerni yapa. Amma olarnıñ eñ çoq vaqıtları gimnastikağa masraf etile. Men pek begendim bütün bu oğraşmalarnı becermege. Men de begendim derslerge qatnamağa. Anna Anatolyevna ocamıznı begendim. Bizim pek dostane taqımımız bar. Biz sektsiyağa tatam ile qatnaymız. Biz begenemiz. Yalta ve Soçide üç yerni qazandıq, Aqmescitte ise birinci yerni aldıq. Endi biz Rostovğa baracamız ve birinci yerni almağa tırışacamız. Yıldızçıqlar öz icadını endi başlaylar. Olarnıñ ögünde mesüliyetli ve meraqlı yarışlar. Olar böyle ciddiy yanaşmağa devam etseler, öz maqsatlarğa irişirler ve Qırımnı bütün dünyağa tanıtarlar degen ümüttemiz. Fazime Seytmamut, Ümer Mustafayev, Millet telekanalı.